hun tawpna zong aman ama i khupna tawh hunte aman hi ni ei maw. Halleluiah. Tuni in mate Topa in ah cidamnate hong pia in ah ei a tate Topa biakbuk siangtho hong zuansak in ah nuntakna hute hong kawm lai ahih manin ah Topa min i phat masa hi. Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat hen la, hun sia kawmkal ah mate lampi ah bang i tuak tam maw, mat le hen i tuak tam maw ci-in ah laupipi in ah om hi mah ta se leng Topa kepbitnate Topa in hong ngahsak ngiat in ah Topa in a biakbuk siangtho hong zotsaknate hangin tuni in ah i pai lam le i ciah lam kibang loin mate Topa hoihna tampi tawh inn lam a zuan ding hi hang cih zong i ka thungetna hi cih zong hong gen nuam ing. Topa in ah mate i thungetnate hong dawng in ah tukal sung mah Sia Mung tawh tentan i neihnate mah a zong mate Topa in gualzawhnate hong pia in ah bangmah thusia lasia om lo i Topa tungah lungdam hang. Tua khit ciang den in ah i gensa mah bang in ah i Lai Siangtho kong sim ma in ah teti khat, teti hong pang nuam ing maw. Bang gen nuam ka hiam cih leh thu i ngetnate pen guaksuak lo ka cihna maw. In ah i thungetngetnate pen Topa in hong dawng in ah kei bang i cih dan mah a sani thunget sim hi ta leh, humsel thunget sim hi ta leh mate i ka ute hong pai nang ahi zong in ah ka u tapa i cidam takin ah hong tun nang leh i citizenship a ngah nang thu hong ngetpih un i cihcihnate lungkia lo taka i ngetnate mate a kum banga ngen i hi phial mah ta lehang mate Topa in hun a sak ciangin ah hong tangtungsak in ah ka ute bang hong pai nading pen i mi bang a gen ciang pen i khawsa cih dan khawng mate a tuamtuam puaisa khawng zang leng pen sum tampi tak bei ci e maw. Puaisa bang zang leng pen sum tampi tak bei in ah a hiangah ei le ei hi leng pen sum tawm bek bei ci-in ah amau puaisa a zang phial ahi zonga a hiangah sum tampi bei lohna mate amau le amau in ah hong hih in ah a sap pen kei sapa hi e maw. Kei sapa hi in ah ka min khawng tua khit ciang inn nambat cih khawng maw, address khawng hong lak a i online pan a phih dang khawng hong hih ciangah kei patau lua e maw. Kei min khawng na hi uh, kei hong dong le ken bang ci phi theih peuhmah ding, kei pau thei peuhmah ding maw ci patau ken i bangmah ci lo ding hi. Hong dong lian le zong i sanggam i a kimuh loh uh sawt daih cianga maw, tua a a kisam cia a kihi hin na sanggam mah hiam hong ci ziau ding, tua ciang na phone number a man hiam ci hong dong ziau ding hi. A dang dot hong neih le zong hong dot dandanin phi in hong ci uh e. Kei bel dah lua tua ka zak a kipan maw, ka sanggamte bel hong pusuak kei takin ci. I awk cih sim maw ci-in ah dah lua thu ngenngen e maw. Thu ngenngen in ah ka thungetnate Topa in hong dawng in ah i hong pai uh ciang zong mate amau pen a vanleng letmat a pen tu zingsang 6:50 a i Yangkong pana hong ding in ah ei gei ah hong tun hun pen 11 le minit 5. Hi-in ah ko pen ka dawn ding uh cianga kei pen hih Malaysia khawng i tun hanga pen maw, i vanleng tuang cih thadah a vanleng kuan zong a pai nai vet lo maw, a tung nai vet lo ka hih cianga vanleng kuan ka pai ding lau lua e maw, bangci dawn peuhmah ding ci la dawn nuam lua e. Tua cianga ei le ei i pai sangin ah a theisate mah maw, i zawn leng hoih zaw cih teng tawh mawtaw bupsap e maw, a theisate mawtaw bupsap in tua teng tawh, tua ka mawtaw sapna pen uh pen khak e maw, i a vanleng letmat hi dan hi ci-in tua ciang aman aw tua hi leh, i parking ah pen mate nai 1 val bang hi leh pen sum hong lak beh maw, tampi tak hong lak beh hi ciangin ah a kituak dingin pai ni ci-in ah 11 sat dektak 10 le lang sat khit khawnga inn ah hong zawn uh e maw, inn ah hong zawn in ah tua a pai ko. Pai in ah hua teng ka tun uh cianga pen 11 le lang sat khin. In ah hiaka ute lah online vet lo e, a lai tang vet lo e, cia kicontact theih nang om vet lo e. Kei bang ka sanggamte un lift hong khah vo maw cici a hiang pusuak lo ding bekbek a tuattuat ka hih cianga e, hong pusuak kei kha le ci-in ah khah ngam vet lo e, hong pusuak hun ding kithei lo ahih cianga ci khah ngam vet lo in bangci peuhmah ding ci tua cianga inn lamate ho in ko contact thei lo hi ve ung ci, tua hi leh ko i phone tawh na ho nung ci, phone tawh ho sunsun leu lah amau aw za lo ci e, za lo ci-in tua khit cianga, ko pusuak ta ung ei hong ci ei ci, a koi a pusuak ta hi peuhmah ding ahia ci, a tua teng ka kihoho laitak vua a sawt vei ngak vet lo a mate nai lang val deuh khawng bek ngak a hong a nu ta vua mate San Dim le ka u Ong suak le late, ui, hua teng ong suak tai lo maw, na khawl pak maw, na khawl pak maw, ci saisai hi ne. Ci bang lingliang mate, Topan i thungetnate pen ong guak suaksak vet lo maw. Amau zong i ong kidongna, i ong kisitna cinah ka dot uh cianginah bangmah ong kisit kei inah i no i koi gia a pai, koi tengah a pai ding ong cinah, family maw ong cinah, he ka innkuanpihte gia a pai ding hi ung ka ci zia uh ci e, bangmah dot nei vet lo maw. Tua ciang kei zong kidong vet lo maw. Inah Pasian inah i thungetnate ong dawng, thungetnate pen guak suak vet lo hih maninah tuni in mate ong kikhawm mimal kim khat ciat zong i lunggulhnate khempeuh, i deihnate khempeuh Pasian tungah thu ngen peuh leng Pasian in hun a sak ciangin mate i thungetnate ong dawng ding hi cinah i Lai Siangtho sim ma in maw teci ong pang nuam ing. Tuni inah i kikupkhop dinginah kong teel Lai Siangtho ahih leh i theihtheihsa mah ahi Late nambat 23 tang 4-na. Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawk hangin ka lau kei hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong hu hi. Khatvei hong sim lai ning. Topa aw, kei hong ompih na hih manin khuamial thukpi ka nawk hangin ka lau kei hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong hu hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat din Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I thulu dinginah bang ong teel ka hiam cih leh Topa ompihna cih maw, i thulu dinginah ong teel ing. Bang hanginah Topa ompihna cinah ong teel ka hiam cih leh tu laitak pen mate, ei mihingte pen i nat i satna, i ci i sa, i natna i satna, i lungkham sinkhamnate ahi zonginah, leiba thangbate ahi zonginah, i lungkham inah i masuan a bin ciangin mate, Topa aw, ka masuan ding nang ong gelpih in cinah, ong ompih in cinah thu kingenngen hi. Hih i thungetngetnate pen Topa nah ong ompih ngiat ding ahih manin mate, hih i thungetngetna tungtawninah i nat i satnate panin mate Topa in ong ompih inah, mihing pawlkhat in pen Topa aw, hih natna satna, lungkham sinkhamna paninah gualzawhnate ong pia in cin zong thu zong kingen hi. Tuni inah gualzawhnate ong pia in i cih sanginah bang i lunggulh zaw ka hiam cih leh nat le sat cih pen mihing i hih maninah i thuak loh a phamawh hi mate. I ci a nat hun pen om ding hi. Tua khit ciang mihau mahmahte na leng zong leiba thangba mah tawh na kidim mate. Ahih ciangah leiba thangba pen i nuntak laiteng i neih kul ding hi. Tua khit ciang i lungkham sinkhamna pen i nuntak laiteng a om veve ding hi. Tua ahih maninah hihte panah gualzawhna ong pia in ci lo zaw inah hih natna satnate mate, leiba thangbate, lungkham sinkhamnate panin Topa ong ompih in cinah thu ngen zaw leng ei a dingin mate Topan khamuanna, gualzawhna ong pia zaw ding hiam cih khat maw ka lungsimah om ahih maninah tuni inah i hihna peuhpeuh ah Topa nangma ompihna kitangsam ing, nang lo tawh bangmah hi thei keng. Topa nangman ong kalsuanpih in cinah Topa tungah i ki-ap ding maw, thu i nget ding pen tua ong gen nuam ing. Hih tengah Late lai-at panah 23-na ah aman bang na ci hiam cih leh Topa pen tuucin bangin hong cingpa ci mate. Nidang lai-a i Lai Siangthote hi leh pen Topa pen tuu banga kei hong cingpa ci mate. Inah a Lai Siangtho 23 pen i neu a kipan khat pan a tawp dong pen i lot ngah ngiatsa hi mate. Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi ci mate. I tuu banga aman ei hong cing ahih maninah i kisapna pen bangmah om lo hi. Tua khit ciang i lo nona ahi zongin mate, tuidam kiangah kei hong paipih a mate, ka nuntakna tha a hat nadingin mate thuman lampi ah kei hong kha hi ci. Inah i kisapna teng a cing dinginah Topan hong guan hi. I silh i ten ding ahi zongin mate, i nek ding haksatnate, i gentheihna, hamsatna, sihna lim guampi sung nangawn panin mate hong kem Topa ahih maninah hih Late nambat 23-na ah mate, Topa kei hong kempa, Topa kei hong cingpa a cih mah banginah Topa inah eite hong kem inah, Topa in eite hong cing ahih maninah Topa ompihna pen i ngah nak le maw, nisim inah i sep i bawlnate ah Topan gualzawhnate hong pia ding hi cih zong hong gen nuam ing. Tu laitak pen van mante hi le zong mate khang mahmah, ei hih Malaysia bang mate lungkham huai mahmah ahi ve. In hih i nainai khawng bangah hih ci et leng mate a khasiat huai veve dan. Antang bang mate en a kiman cinah lei nuam kei mate, a hianga antang a tawm man limlim pen nainai ah no gamdang miten leikhuan ngah lo ci ngiat kha siat huaisa lua e ken maw. Inah no gamdang mite ading pen a tam man bek ci e. Tua dan khawngah en hong kikhen ci ni maw. Ei i gambelte pen hong kikhen hong kisimmawh mahmah hi mah ta se leh Topan tuni ciang dong a nong ngawlsak lo mate, an lim penpen mah hong pia. Buh a namtui vauvaute bang en a kine zo lo hi zaw lai mate, a ne zo bang hi leng a kine ziahziah zaw ding hi lai maw. Inah Topan i duh bangbang sa ahi zonginah, ante ahi zonginah, sai khawngah ahi zonginah i duh hunhuna mate hong nesak zo Topa nei i hih maninah tua pen Topa ompihna hang hi ci hong gen nuam ing. Bangzah takin mate haksatna gentheihna i thuak hanginah lungke lo ding hi hang. Topa aw, nangma ompihna kitangsam ing. Nangman hong ompih in, ka haksatnate pan nangman hong puakpih in ci-in mate Topa gei-ah i gentheihna i haksatnate pen ko zaw ding hi hang cih zong hong gen nuam ing. Tua khit ciang Joseph i nuntakna bang en leng mate bang ci hiam cih leh amah pen a sanggamte lakah pen mangtuam man se ei ve, mangtuam man ahih mana a sanggamten i theihtheihsa mah banga mate nang mangmanpa cinah simmawh bawl e. Hih a simmawh bawl bang ka et ciang a sanggamten a zuakna cih dan khawng ka et ciang ngaihsun di ve vua. I sangkahna ah i lawm i gualte hong simmawh khak ahi zonginah na khat peuhpeuh simmawhna i thuakna paninah i gensiatna cih i thuak ciang thuak hak kisa mahmah tun amah a laizom mate a sanggamte i simmawhna pen aman bangzah taka thuak haksa ding mate. Tu laitaka i Facebook ah a minthang mahmah mate i naupang nonu kithahna bang peuhmah ngaihsun kha leng nak khasiat lua e maw. Kei bang khasiat lua e, i phawk tam lua e, ei zong i neu a kipan i sangkahnate khawng bang ngaihsun leng ei pa tawh a khang lo phadeuhte bang maw, tagah naupang phadeuhte bang, nu le pa tawh a khangte zong amau nopsa toto inah phamawh kei lelei. Pa tawh a khang lo, kei bang phadeuh pen sangkah lai pen simmawh cih taka hong kisimmawh e, ka bawl pen hong kilaksak zel. I ka khedan cih dan, i ka laibu cih dan hong kilaksak. Tua cianga pen min i tan khat, tan khat tan nih ciang bang hileh ka lawmte na a pa uh gen e maw, a pa uh gen inah, a pa uh a gen ciang a pa pai inah, sanga pai in tua a laksakte gei-ah nidang ciang na laksak nawn ken a cih cianga amau lau uh inah laksak nawn lo e. Inah i gen ding tua dana i pa cih la om lo mate, i pa cih la om lo, i nu gei-ah gen leng la i nu zong amah lo kho mi khat ahihna tawh amah zong tua dana sang la ong kha ngei lo maw, ong kha zo ngei lo ahih maninah aman tua dana ong gen lo. In i gen lo hanginah i mi i simmawhna ci ding maw, i haksatna i thuak pen tam lua ken hih naupang nu bang i phone khawng i et cianga ka muh zel cianga a nu le a pa i thuak dan ding tua ciang amah zong a sangkah lai-a mate bangzah taka thuak zen ding cih ka ngaihsut ciang e ka lungsim sunga pen maw na sa mahmah hing. Tuni inah i tate zong mate i a sangkahna khawngah thu khawng ong gen le zong mate i sanga tua in tua ong ci hi, ong kapsak hi cih dan khawng ahi phial le zong nu le pa mah zong pai phial lel ding in e maw. Nang i kapsak na hiam, aman bang ong ci hiam cih dana mate i dot phial ding mate, tua hileh nidang cianga pen i na simmawh ngam nawn lo ding cih khat zong mate ka lungsimah om inah. Inah tuni inah hih tengah Joseph i nuntakna bang en leng mate a sanggamten i simmawh inah zuak ci mai ni maw, dum sungah khia inah zuak. Ahi hanginah aman pen Topa ompihna ngah ahih manin mate a sepna peuhpeuh ah hih Joseph pen a daupai hi ci maw. Tuni inah Topa ompihna ngah peuh leng maw bangzah takinah ong kisimmawh phial a, ong kibawlsia phial zonginah Topa nah eite pen gualzawhna teng pia ding hi. Piancil a lian 39 a neu 6na en leng Topa in amah ompih ahih manin a sepna peuh ah a daupai hi ci mate. Inah Topa ompihna a ngah ngiat a tate i suah ding pen tuni inah kigen nuam hi hang. Hih tengah a suahpihten pampaih inah simmawh hi mah ta se leh aman pen Topa ompihna ngah hi. Tua ahih maninah tuni in mate i sanggam i lawm i gualte ahi zonginah i seppih i i nasepnate ah zong simmawhna pen tampi tak i thuak hun om inteh mate, i gen ngam loh ahi zongin ah, i lawmte khat peuhpeuh tungah i genna ahi zongin ah, i thuak zawh loh haksatna tampi zong om kha inteh. Ahi hang Topa aw, hong ompih in, hihte panin ah i nangma ompihna kitangsam ing ci-in mate, Topa gei-ah thu ngen leng Topa in hong ompih ding a, Joseph zong Topa in a ompih mah bangin mate, Topa in thupha pia in ah amah pen Potiphar i nasem a hong om mate, Potiphar nasem a hong om in ah, a om a kipan tua Potiphar inn sungah pen a dau pai semsem in ah, senpi semsem in ah, nopsa semsem hi ci. Tuni in ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Topa ompihna ngah peuh leng maw, ei zong i sepna ah, i saikuanna ah, i boss te i nasepna ah, ei hangin mate i boss ten thupha ngah ding a, i innkuan sungah mate ei hangin ah thupha, Topa ompihna a ngah i hih ngiat nak leh, ei hangin ah daupai ngiat ding a, i nopsa ngiat ding i hih manin ah, i hihna khempeuh ah Topa ompihna a ngah ngiat i mi i hih ngiat nang ci-in ah tuni in ah a kigen nuam hi hang. Amah bang a thongkiatna sungah mate, maizumna tampi tak thuak mate, in ah simmawhna zong tampi tak thuak. Ahi zongin ah aman pen mate, hih maizumna gentheihna tampi tak a thuak hang mate, hih thong sung panin ah aman pen mangkhiat theihna hong nei mate, mangkhiat theihna hong nei in ah, amah pen thonginn panin ah hih a mangkhiat theihna hangin ah thonginn panin ah kumpi in ah amah pen hong om kha hi. Tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Topa ompihna ngah peuh leng maw, tu laitakin pen i nuntakna haksa zong haksa mahmah kha inteh, leibang thangba tawh kidim kha ni, tua khit ciang natna satna tawh zong kidim kha ni mate, i lungsim lungneu mahmah in zong om kha ni. Ahi hang tu laitakin i haksatnate ni khat ni ciang Joseph zong thonginn panin mate, kumpi in ah a om mah bangin ah, ei zong i haksatnate panin ah Topa in gualzawhnate hong pia ding hi ci-in ah a kigen nuam hi hang. Tua khit ciang i Nebuchadnezzar kumpipa zong mate, amah pen i kumpi a sep hun lai in ah pen aman thu nei mahmah in ah, tua sung teng in ah hih i Jerusalem mite mate sal a a mat te lak panin mate, i kua nuntakna gen nuam ka hiam cih leh Daniel i nuntakna gen nuam ing. Hih sal a a matte sung panin ah a mel a hoih zaw deuh, a tha a cing zaw deuh mate, tuate pen i a kumpi huang sungah omsak in ah, pilna tuamtuam sinsak in ah, i an lim nono ahi zongin mate, pia in om hi. Hih dan ciang bang i ei sung teng bang ah zong mate ki-en leng, ei bang, kei bang ka kingaihsut ciang a sal a hong kitang, sal bang hi ding mate, tua teng lak pan a hong kiteel ding cih dan khawng bang hi leh, i pawlpi sungah mate, ya i upa, ya i kuate khawng mate, i mitkha om ding e, a thagol zaw deuh cih dan mate, a mel a kicing zaw deuh cih dan mate, tua dante khawng pen mate, i amau zong muang ding ahih ciang a, tua dan mah a mate, Daniel te lawmta zong amau kumpi huang sungah hong kiteel kha in ah, hong om kha in ah, kumpi huang sungah a omna uh panin ah, amau pen Topa ompihna pen amau hong ngah ngiat hi. Topa ompihna pen amau hong ngah in ah, amau Pasian zahtak, a om omna ah Pasian zahtak ahih manin ah, Topa in ah ompih in ah, kum 3 sung bang i kumpi huang sungah om in mate, tua a omna sung panin ah a tomin gensuk leng mate, hih Nebuchadnezzar kumpipa in ah mang hong man ahi ve. Mang hong man in ah a mang pen a lungnuam lo, a lungnuam vet lo, ka mang pen hoih lo hi cih thei in ah, a nasem a khut nuai-ate gei-ah ka mang hong gen un la, a khiatna hong gen un ci dong. A dot ciang a, a khut nuai-ate'n bang ci hiam cih leh, kumpipa aw, na mang pen nang hong gen lecin ko a khiatna hong gen ding hi ung ci e maw. In ah, a hiang kumpipa in a mang, ka kei mang zong hong gen un ci in ah, na theih kei vua le mate, na vek vua i hong that mang ding hing ci. A cih ciang a tua that mang ding hi leh pen Daniel te lawmta zong amau kumpipa khut nuai-ah nasem ahih ciang a, amau zong hong pa kha ta e. Pa kha ahih ciangin ah, amau zong a thah lakah pen amau a pa ding hi ta maw. Hi ta ahih ciang a amau zong bang ci hiam cih leh, hih Daniel in pen i theihtheihsa mah bangin ah kumpipa gei-ah, kumpipa aw, i kal khat sung mate thaw themvei i hun hong pia lai in ci in ah, i ngen in ah, amau a lawmta teng in ah thu ngen, Pasian gei-ah thu ngen in ah, a nget uh ciangin ah Pasian in ah Daniel mangin mate, hih kumpipa mang teng mansak mate, kumpipa mang teng mansak in ah bangzah a kimu thei hiam cih leh Daniel i 31na ah sungah mate en leng pen hih tengah hong kimu thei hi. Hih tengah pen a mang pen bang dan hiam cih leh, tua milim khat pen milim golpi tak om hi ci. Tua milim pen i liatcih taka lian in ah te daldal liang hi ci mate. Te daldal liangin ah tua lak panin ah a lu leuleu ciangin ah kham tawh kibawl maw tua milim. A lu kham tawh kibawl in ah, tua khit ciang a lutang pen kham tawh kibawl in ah hih a awm teng pen ngun tawh kibawl. A gil le a phei ciangah sumngo tawh kibawl. Tua khit ciang a khete pen sik tawh kibawl in ah, tua khit ciang a khe pek khat pen sik tawh kibawl in ah, khat pen tungman tawh kibawl ci maw. In ah tua khit ciangin ah suangtum khat ci hong kikhuk suk in ah tua milim pen hong deng kha in ah, tua hong den khit ciangah tua milim pen zan gawp maw. Zan gawp in tua i suangtum pen hong gol tektek, hong gol tektek in ah leitung vuk hi ci maw. Tua pen Daniel in ah kumpipa kiang hong gen. Hong gen ciang mansa lua e maw, kumpipa, hi mah ei, ka mang hi ei ci e. Ei bang hih danin kingaihsun leng khat veivei i khanlawh ciang mate, i khanlawh lim khawng a i mang khawng khat veivei kithei. A iang a sun lam khawng ciang a la i lungnop vet lohna mang nei veng aw, ka mang bang a le ci dan a i lungnop vet loh khawng zong om thei ci leng maw. Tua dan hi ding e, hih i Nebuchadnezzar kumpipa zong maw. A mang lah hoihsa lo, a hiang a lah a gen ding ciang a thei lo maw. Tua dan khat hi ding e. In ah aman a tangkona tungtawn in ah Daniel in ah Pasian ompihna ngah in ah Daniel in ah Nebuchadnezzar mang teng gen, a gen ciangin ah hih a mang a khiatna hangin mate, i Nebuchadnezzar kumpipan pen Daniel pen ama khut nuai ah mate, za lian penpen a koih in ah a lawm teng zong mate, i nasep guan in ah, i nasep i ulian mah in mate, nasem in koih hi ci mate. Tua khit ciangin ah i tua kawmkal panin ah a seppih a lawm le gualten mate, hih Daniel pen amau hong haza e. Hong haza in ah, a hazat ciangin ah hih Daniel pen bang cih leng ama siatna hong om thei ding hiam ci-in ah amau hong ngaihsun in ah, a ngaihsut uh ciangin ah kumpipa gei-ah i milim khat bawl in ci-a sawl maw. Tua milim khat bawlsak in ah tua milim pen i a bia lo peuhpeuh mate, ni khat a thum vei a mai-ah a kun lo peuhpeuh pen i meikhuk sungah mate, meikuangpi sungah i kikhul ding ci-in ah tangkosak hi. Ahi hangin ah 18na ah bang ci hiam cih leh i Daniel ten maw, hih tengah Pasian a upna a thupit dan mate, Pasian in hong hotkhiat kei leh zong milim mai-ah ka kun kei ding uh hi ci ngiat hi. Tuni in ah ei mimal kim khat ciat in mate, Daniel te upna bangin ah i upna pen i thupisak ding pen thupi hi. Mun khat peuhpeuh ah an i nek ciang ahi zongin ah lungdam i koh tangtang ding thupi hi. Pawlkhat ten ah pen sai khawng a tu in ah i a zahtak pian khawng om leh thu khawng a ngen ngam lo khawng peuh om thei mawkmawk e maw. In ah tua ci lo in ah Topa nong piaksa ante hangin lungdam ing ahi zongin ah Pasian pen i om omna ah i zahtak ngiat ding pen thupi hi. Ko bang sai ah i na ka sep lai uh pen customer te khawng hong pai, hong pai ciang a guai thu, a thungen khawng om leh ki-it tuam lua e maw. Sente khawng ahi zong a mate, ui huate Christian hi lo maw khawng kici ne. Ei bang i thu uppih ahih ciang a ki-it tuam in ah a gei khawng va kipai in ah bang kisam om a cih dan khawng kihuh nuam pah e mate, kipanpih nuam pah cih dan in ah. Tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh pawlkhat ten ah thunget ding khawng peuh maizum dan khawng a tuat e maw. Lungdam koh ding khawng peuh maizum dan a tuat in ah i a ngen lo ziau a, i a ne suk ziauziau zong om. In ah tuni in bang gen nuam ka hiam cih leh i up i Pasian pen mate daipih ngam ngiat ding hi hang. Hih tengah Daniel ngiat in zong mate, Pasian in hong hotkhiat kei leh zong milim mai-ah ka kun kei ding uh hi ci, amau upna nei ngiat mate, Pasian in ah hong honkhia ding hi ci-in ah mihing i upna nei ngiat ahih manin ah hih tengah amau a kun loh uh ciangin ah kumpipa in ah a kamciam om mah bangin mate, meikhuk sungah lawnsak in ah a zah sagih bang a sa ahi in ah, hi mah ta se leh amau mi thum hi napi in ah meikhuk sung a tun uh ciangin ah mi li pha in ah Pasian pen a mu ngei hi lo napi in mate, hua tengah mi li pha uh hi lo ahiam, khat pen Pasian tawh kibang hi ci lai mate. Inah Topa ompihna, amau pen a samzang uh zong i muinam lo mate, kang lo. Bek tham lo inah a khulte pen i lehkat zaw inah si zo zawzen hi maw. Tua ahih maninah tuni inah bang gen nuam ka hiam cihleh, hih tengah Topa ompihna kitangsam hi hang. I sep i bawlna, i hihna peuhpeuh ah Topa ompihna ngah ngiat peuh leng maw, Topa eite i hihna bangbangah ei lamah hong pang dinga, Topa in gualzawhnate hong pia ding hi. Haksatna tampi i thuak phial zongin mate, Topa ompihna ngah inah, Topa i kithuahpihna ngah ngah peuh leng, Topa inah ni khat ni cianginah gualzawhnate hong pia ding hi. Tuni inah i nat i satnate, i lungkham sinkhamnate hanginah lungkia in thanem inah om om lo ding hi hang. Topa aw, hong ompih in, nangman tavuan hong la in ci ding hi hang. I leiba i thangbate mate hanginah lungneu khuangai in om lo ding hi hang. Topa aw, nangman hihte tavuan hong la in, nangman hong lohpih in, nangma ompihna kitangsam ing ci-inah Topa sam ding hi hang. Tu laitak pen i masuan mate, i ma bing ngiat hi. Koici kalsuan ding cih i lungsimah bangmah om lo hi. Himah tase leh Topa ompihna ngah peuh leng maw, i om omna ah Topa in lungnopna khamuanna hong pia ding ahih maninah, tuni in mate, hong kikhawm mimal kim khat ciat mate, i nat i sat, i lungkham sinkhamna, i leiba thangba, na tampi innkuan sungah mate, i nupa senpi lohna ahi zonginah, i mo le teek senpi lohna ahi zongin mate, i lungkhamna, i van gik puak pen khat le khat pen kibang lo hi. Ei van gik khat tek om hi mate. Inah hih i van gikte khempeuh paninah, Topa aw, nangma ompihna bek mah kitangsam ing. Nangman hong ompih kei lecin kei kalsuan zo lo ding hing. Nangma ompihna kitangsam ngiat ing ci-inah Pasian tunginah, Pasian tungah mate, thu ngenin ki-ap peuh leng hih tengah Joseph le Daniel i nuntakna zong mate, Pasian in a ompihna hanginah amau zong haksatna a thuak lo hi lo ahi ve. Haksatna gentheihna tampi thuak mate. Ahiang a tawpna amau pen gualzawhna ngah veve hi. Ei zong mate, tu laitak i dinmun pen haksa mah ding hi, genthei mah ding hi. Ahiang ni khat ni ciang mate, Topa in gualzawhnate hong pia veve ding ahih maninah, tuni inah Pasian mah mitsuan ngiat inah, Topa aw, nangmah mah inah hong ompih ngiat in, hong nusia kei in ci-in mate, Topa mah a mitsuan ngiat, mimal kim khat ciat i suah ngiat nang ci-inah, tuni in mate, a tominah, tuni takinah tua teng a kigen hi ninah, a hoih sunsun a om leh Topa minthanna hi ngiat ta hen. Inah i vekin dingin mate, dena worship a i saksa mate, kong lunggulh hi cih maw, sa in tua khit cianginah thungetna tawh maw, i hunte mansak ni maw. Worship makaite in makaihsak leng. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw. Halleluiah, Pa Pasian lungdam ung ei Pa. Nangmah hong kitangsam ung ei, nangmah hong lunggulh ung ei. Pa Pasian, ka haksatna ka gentheih laitakun, natna satna tawh ka kidim laitakun, leiba thangbah tawh ka kidim laitakun, lungkham sinkhamin ka om laitakun Topa, nangmah ompihna mah kitangsam ka hih manun, Pa Pasian, ko na tate mimal kim khat ciat nangmah hong lunggulh ung Topa, nangmah hong nusia ngei kei in. Aw Pa Pasian, tuni in Topa, nangmah kammal tawh Topa, aw Topa Pasian aw, nangmah hoihna pulaknate in Pa Pasian a za ngaite a ding nuntakpih ngiat kammalte hong hisak ngiat lai ta in. Pa Pasian, tuni a hong kikhawm na tate, aw a neu pen pan a lian pen dong nangman thupha hong pia inla, aw Pa Pasian aw, hih teng pan ka ciahnate dingte mah uh zong Topa, nangmah kepitnate nangman hong ngahsak ngiat ta inla, aw mattheihna lauhuaite tawh kipelh ngiatin, aw cidam takin inn lum lo lum tungin, aw Topa Pasian aw, kal kik mah a zong Topa, cidam takin nangma maipha hong zong zo na tate mimal kim khat ciat ka suah ngiat nadingun, tuni takin Topa, biakpiaknate Topa, nangman Topa a patna pan a laizang a tawp dong gualzawhnate nong piak lungdam ko in, ka Topa Jesu min suang thute kong ngen hi Topa Pasian aw.